أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге берген ниъматлары саялы, берген ниъматларын тайдыртмай бизде къоюп турагъан саялы. Аллагьу Таала бизин этсин оьзюню берген ниъматларына шюкрю этип, ниъматларын тюз къоллайгъанлардан этсин, я Аллагь. Ондан сонг Абу Шужаъ китапны охуй туруп биз бугюн етишдик. فصل في أحكام صلاة الجماعة. Олай бёлюк оьзюне айтылагъан жамаат намазны гьакъындан гьукмулар. Жамаат намазны гьакъындан башлап, жамаат намазны сыйлылыкъларын айтайыкъ. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта: сен асгьабаланы арасында болгъан заманда сен олагъа намаз къылдырт, ва сени ман бирче бир тайпа адамлар турсун, дей. Бу гьали давда намаз къылагъан кюйню Аллагьу Таала Къуранда уьйрете. Ай, онда гьали салатул хавф деп айта, давну вакътисинде намаз нечик къылмагъа тарыкъ. Гьатта давну вакътисинде де Аллагьу Таала жамаат ман намаз къылма уьйретген. Гьатта давну заманында да. Бу дав ёкъ заманда, парахат заманда чы озокъда бек. О саялы шу аят ман биз англап къойма тарыкъбыз жамаат намазны сыйлылыгъын. Гьатта давда, душман булан токътагъан вакътиде, любой заман душман чапгъын этип къоюп болагъан заманда да жамаат ман намаз къылма гёрсете. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ، يعني المنفرد، ب27 درجة. Жамаатда къылынгъан намаз сыйлыдыр янгыз къылынгъан намаздан эсе 27 даражагъа, дей. 27. Ай, 27 керенге жамаат ман къылынгъан намазны зувабы, даражасы артыкъ боладыр. О саялы биз гьарибиз къаст этме тарыкъбыз, не намазланы боламсакъ жамаат ман къылып, шо намазланы жамаатда къылмагъа. Жамаат намазны къоюп къоймагъа ярамай. Жамаат намазны сыйлылыгъын англамай къойма ярамай. Бош заманынг бармы, тюшде токътагъанмысан, жамаатгъа бар намазгъа. Яда эртен намаз, ясин намаз, яни къайсы намазгъа барып боламысан, шолагъа барма къаст этме тарыкъсан. Гертиден де жамаат ман къылынгъан намаз, ону пайдалары кёпдюр. Зувап, яни озокъда 27 керенге зувап арта, амма тек ону пайдалары, кёп пайдасы бар. Имам Гъазали, рагьматуллагьи алайгьи, оьзюню «Ихья» деген китабында айта, оьзю гелтире туруп, Аби Сулейман Дарани деп айтагъан алимни. О айта болгъан: «لا يفوت أحدا صلاة الجماعة إلا بذنب ارتكبه». Гьеч бир адам да жамаат намазын къоймас, шогъар себеп болуп тюгюл эсе шо этген гюнагьы. Ай, жамаат намазгъа бармаймысакъ биз, бизин шо жамаат намаздан токътатагъан бир гюнагьыбыз бар этген. Жамаат намазгъа барып болмаймысакъ, бизге Аллагьдан гечмеклик тилеме тарыкъ, истигъфар этмеге тарыкъ оьзюбюзню гюнагьларыбыздан. Гьали мунда айтылына, алдагъы салафу салигьлер, бир адам жамаат намазгъа бармай къалса, 7 гюн шогъар къайгъырыша болгъанлар. 7 гюн. Жамаат намазгъа барма да барып, шо такбиратул игьрамгъа етишмей къалса, 3 гюн шогъар къайгъырыша болгъан. 3 гюн. Такбиратул игьрам айта, имам айтды «Аллагьу акбар» деп, шону артындан «Аллагьу акбар» деп айтмакъ, шо бек сыйлы зат, жамаат намазы бек сыйлы зат. О саялы гьали межитге гирген заманда гёрдюнг, имам намазгъа гирди. Зувапны кёп алмакъ учун болгъан сайын тез шону артындан гирме тарыкъсан. О еринг-еринг тюзлеп, башгъа бир затлар этип, биревге бир зат сорап, сёйлеп, о ишлер этмеге тарыкъ тюгюл. Сразу барып, жамаат намазгъа гирмеге тарыкъ. Булар къайгъырышагъан кюйде болгъан булай сёзлер. ليس المصاب من فارق الأحباب، بل المصاب من حرم الثواب. Шолай айта болгъан. Балагь гелген адам тюгюлдюр ол адам, оьзю оьзюню дослары ман, сюйген адамлары ман айрылгъан. Обычно тазият къачан эте? Сен ювукъ адамынг, сен сюйген адамынг оьлген заманда, о заман къайгъырыша. А булай айта, балагь тюшген адам тюгюлдюр оьзюню досундан айрылгъан, балагь тюшген адамдыр зувапдан магьрюм къалгъан деп айта болгъан. Шолай болгъан шоланы хасиятлары да, къылыкълары да. Гьали бизин заманда жамаатгъа гелмеген адамгъа къайгъырышма тюшсе, бизин сёзюбюз де къалмай, бир затыбыз да къалмай, индемей бары адамгъа къайгъырышып турма тюшюп къала. О саялы бизге ону этмейли, биринчилей оьзюбюз англап, оьзюбюз амал этмеге къарап, сонг башгъаланы арив кюйде, арив сёз булан чакъырмагъа тарыкъ. Алдагъылар бары да эркеклиги ман адамлар болгъан. Эркеклик ман сёйлеме де сёйлеген, эркеклик ман къабул да этген, эркеклик ман жавап да берген. Бизин заманда бираз башгъа заманлар. О саялы замангъа гёре биз къаст этмеге тарыкъбыз жамаатгъа адамланы жыймагъа. Сонг Ибну Суракъатдан гелегенде йимик, жамаат намаз янгыз бизин умматгъа, янгыз бизин умматгъа хас болгъан намаздыр. Башгъа умматланы болмагъан жамаат намазлары. Бизин умматгъа хас болгъан зат жамаат намаз. Аллагьу Таала бизин умматны сыйлап берген бизге жамаат намазны къылмакъ. Сонг жамаат намазны гьукмуларын айтсакъ, жамаат намаз къылынмакъ нечикдир деп. وصلاة الجماعة سنة مؤكدة. Гьали айта Абу Шужаъ, имам Абу Шужаъ айта, жамаат намаз къылмакъ, гьали бир ерде, юртда, мисал учун, жамаат намаз къылмакъ гючлю суннат дей, гючлю суннат дей. Амма тек имам Навави рагьматуллагьи алайгьи айта, жамаат намаз къылмакъ фардун кифая. Жамаатгъа салынагъан борч дей. Шо борчну кютсе жамаатдан бир нече адам, савлай жамаатдан гюнагь тая. Шону бирев де кютмей къойса, савлай жамаатгъа гюнагь бола. Шолай зат жамаат намаз къылынмакъ. О саялы межитлер бар, шо межитлерде гьар ким оьзюне ювукъ межитге барып, жамаат намаз къылмагъа тарыкъ. Жамаат намаз къылмагъа тарыкъ. Къоюп болагъан иш буса, шо ишни де къоюп бармагъа тарыкъ. Амма тек жума намаз буса, о гьар эркек гишиге борчдур. Жамаат намазлар гьар эркек гишиге, имам Абу Шужаъ айтагъангъа гёре, гючлю суннат бола, имам Навави айтагъангъа гёре, жамаатгъа салынгъан борч бола. وعلى المأموم أن ينوي الائتمام دون الإمام. Маъмумгъа, имамны артында тургъан адамгъа маъмум деп айта, алда тургъан адамгъа имам деп айта. Имам, артда тургъанлар бары да маъмумлар. Шо артда тургъан, жамаатгъа, намазгъа тургъан адамгъа тийишли бола ният этеген заманда имамны артындан къыламан деп ният этмек. Жамаат намаз саналмакъ учун. Маъмум, имамны артында тургъан адам барма да барып, нияты да болмаса имамны артындан къылмагъа намаз деп, жамаат намаз болмай. دون الإمام, а имамгъа олай зат шарт салынмай. Мисал учун, алгъа чыкъды имам, о ният этди, мен ният этдим, магъа борч болгъан эки ракат эртен намазны къылма фарз, Аллагьу акбар деп айтып къойду. Имам болуп деген затны эсгермей къойду. Ону артына гелип турду башгъалар, олар айтды, мен ният этдим, магъа борчлу болгъан эки ракат эртен намазны имамны артындан къылмагъа деп фарз, Аллагьу акбар, булай айтды. Шоланы намазы да, жамааты да санала. Амма тек имам, имам алагъан зувапдан магьрюм къала. Шо зувапны алмакъ учун имамгъа да тийишли бола имамлыкъ ниятны айтмагъа. Тили ман айтмакъ суннат, амма тек ният болма тарыкъ ер юрек. Юрекде ният болса, тамам, тамамлыкъ эте. Бу обычный жамаат намазларда. Амма тек жума намазда имамны да нияты болма борч бола, имам болуп къыламан деп айтып. Жума намазда имамны нияты болмаса, имам болуп къыламан деп, оланы жумасы саналмай. Неге тюгюл эсе, жамааты саналмай оланы. Именно жумада. Борчу да таймай. Таймай. ويجوز أن يأتم الحر بالعبد. Гьали жамаат намаз къылагъан заманда Мунда о ери эсгерилмей, амма тек башгъа китапларда эсгериле. Яхшы бола имамлыкъ этмеге лап да бек фикъгьини билеген адам. Не зат намазын буза, не зат намазын бузмай, намазны шартларын, рукнуларын, гьар затын билеген адам. Ва алгьамны, аттагьиятны тюз охуйгъан адам арасында лап да бек билегени, лап да арив охуйгъаны чыкъмагъа тарыкъ. Амма тек гьали тюрлю-тюрлю агьвалатлар бола. ويجوز, ярай, أن يأتم الحر بالعبد, оьзден адамгъа ярай къулну артындан намаз къылмагъа. Гьали къул чыкъды, раб, имам болуп, я мен къулну артындан къылмайман деп айтмагъа ярамай. Оьзден адамгъа ярата къул адамны артындан намаз къылмагъа. والبالغ بالمراهق. Гьакъылбалыкъ болгъан адамгъа, уллу адамгъа ярай намаз къылмагъа мурагьикъ деп айтагъан адамны артындан. Мурагьикъ деп кимге айта? Оьзю гьакъылбалыкъ болуп битмеген, амма тек яхшыны, яманны айыра. Гьажатханагъа баргъан заманда тазалыкъны тийишли кюйде этип бола, намазда жувунуп бола. Гьасили, 10 йыл, дагъы да бираз тюпде, 8 йыл болагъан яшны намазы тюз буса, шо тазалыкъда юрютеген яш буса, шону артына тюшюп намаз къылмагъа ярай. Амма тек яхшыны, яманны айырмайгъан, оьзю гьажатын кютюп болмайгъан яшны артына тюшюп намаз къылма балигъ адамгъа ярамай. Шолай яза Ибну Къасим ал-Гъаззи оьзюню китабында, шу шаргьда. ولا تصح قدوة رجل بامرأة. Саналмайдыр ва ярамайдыр эркек гишиге къатын гишини артындан намаз къылмагъа. Ай, къатын гиши имам болуп, эркек гиши маъмум болмагъа ярамай. Биревлей ярай, эркек алда болуп, артындан къатынлар болмагъа. Амма тек къатын алгъа чыгъа деп айтагъан зат гьатта намазда да ёкъ бизин динде. ولا قارئ بأمي. Намазын тюз къылагъан адам, алгьамны, аттагьиятны тюз охуйгъан адамгъа ярамай тюз охумайгъан адамны артындан къылмагъа. Мисал учун, бир адам бар, араб гьарпланы да билмей, махражланы да билмей, тюз охуп да билмей, арабча охумай, гьасили къумукъ гьарплар булан охуп уьйренип къалгъан, мисал учун. Шолай адамны артындан къылма ярамай тюз кюйде охуп болагъан адамгъа. Неге тюгюл эсе, ону намазы саналмай. وأي موضع صلى في المسجد بصلاة الإمام فيه. Межитни ичине не ерде къылып къойса да, имамны намазына гёре, ай, имамны артына тюшюп, وهو, шо адам да, عالم بصلاته, шо имамны намазыны гьалларын биле, къачан гётериле, къачан тюше, أجزأه, шо адамны жамаат намазы санала, ما لم يتقدم عليه, имамдан алгъа чыкъмай туруп. Имамдан алгъа чыкъса, уже саналмай намазы. Гьали булай неге айтды? Бизин заманда межитлер уллу. Нече къабатлы межитлер бола. Имам тюпде болса да, маъмум уьстде болса да, имам алда болуп, маъмум бир кёп затгъа арек болса да, гьасили намаз къылмагъа ярай. Шо санала артындан, жамаат намаз санала. Амма тек булай ери бар. Имам бек алда болуп, маъмум бек артда болса, жамаат намаз саналса да, шону жамаат ман къылынгъан деп ат берилсе де, шогъар жамаат намазны зувабы болмай. Шо 27 керенге артылагъан зат болмай, уллу аралыкъ болса. Уллу аралыкъ болса. Амма тек жамаат намазы санала. Шо кюйде гьали бар адам болмай чы имамны артына тюшюп. Кёп адам бар заманда, мисал учун, бир нече ряд бар, сен рядны ахырына болдунг. Сагъа тийишли бола шо ряд, гьали гьар ряддагъы адамгъа тийип токътамагъа, тийип токътама аралыкъ къалмайгъан кюйде. Ва дагъы да булай рядда айрыча бир адам туруп ряд этмеге де ярамай. Айрыча бир адам туруп. Ва рядда токътагъан заманда арада 3 зирагъ чакъы ер къалагъан кюйде ер къойма да ярамай. О бола метр ярым, примерно шолай. Онда даже башгъа китапларда айтыла, шу аз зат ерлерде къойма ярамай адамланы арасына, жамаатны зувабын алмакъ учун дей. Жамаат намаз санала, зувабы болмай къала. Мисал учун, гьали булай зат ойлашайыкъ. Жамаат намаз межитде 10 ряд бар. Уьчюнчю ряддагъы бирев ара къоюп къойгъан, гьали бош ер бар буса, не этме тарыкъ? Артдагъы адам алгъа чыкъма тарыкъ. Шу адам алгъа чыкъмай къалса, артдагъы бары адам зувап алмай намаздан. Шу бир адам чыкъмай къалгъан саялы. О саялы бош ер гёрген заманда шу бош ерге гирмеге тарыкъ. Гьатта сыдраланы, адамлар токътагъан сыдраланы ярып гирмеге тарыкъ буса да, шону, шо ерни бош къойма ярамай. وإن صلى في المسجد, эгер имам межитде къылса, والمأموم خارج المسجد, а маъмум буса, имамны артындан къылагъан адам, межитни ичинде тюгюл буса, къырда буса, мисал учун, قريبا منه, амма тек имамдан ювукъда. قريبا منه деген заманда мунда да айтыла, ما بينهما على 300 ذراع. 300 зира, ай, 150 метр ёкъ арасында. Имамны да, къырдагъы маъмумну да. وهو قريبا منه, шогъар ювукъда, وهو عالم بصلاته, шо къырдагъы маъмум да биле, къырдагъы маъмум да биле имам гьар тербенеген затын. ولا حائل هناك, оланы арасында да пердев ёкъ буса, جاز, шо заман шоланы жамаат намазы санала. وحد القرب بينهما 300 ذراع تقريبا. Шоланы арасындагъы, гьали ювукъ, йыракъ деп къачан айтыла, 300 метрдей, булай такърибан, шо приблизительно, шолай болуп къала. Гьали булай зат бар. Мисал учун, имам межитни ичинде, мен къырдаман. Мен къырда бусам, магъа не заман ярай имамны артындан намаз къылмагъа? Эгер мени де имамны да арасында ёкъ буса, 150 метрден кёп аралыкъда, ва бизин арабызда ёкъ буса пердев. Пердев деп не затгъа айтыла? Там бола, мисал учун, яда эшиги бар, эшиги де ябылгъан, шо затгъа пердев деп санала. Мисал учун, там бар, амма тек ачылгъан эшик бар, шо ерде бирев туруп болагъан кюйде. Шо заман магъа ярай шо имамны артындан намаз къылмагъа, шо эшик ачылгъан буса. Эгер эшик ачылгъаны, мен гирдим намазгъа имамны артындан деп айтып, эшик ябылып къалды. Амма тек мен билемен имам тербенеген затны. Шо заман мени жамаат намазым санала. Дагъы да булай зат. Имам межитни ичине уллу рядлар толгъан, рядлар тола туруп эшикни янына гелди. Мен де эшикни янына эретургъанман, шо полный межитни ичиндеги адамланы намазы йимик меники де бола. Ай, о ерде уже къаралмай, мунча, 150 метр боламы, о затлар къаралмай, неге тюгюл эсе рядлар тола туруп гелген. Сен гьали рядгъа байлансанг, имамдан нече арек болсанг да сен, сени намазынг санала, жамаат намазынг. Дагъы сен рядгъа байлангъан бусанг. Шу ерде къояйыкъ, Аллагь буюрса, гелеген дарс охужакъбыз намазланы къысгъартмакъ ва къошмакъны гьакъында. الحمد لله رب العالمين.